Hawwe un scheen, dass du widder do satst zu Minecraft. Wir sin grad einekomme, deswegen kann's sei, dass es kurz e bissel laggt. Ich schau jetzt aa mal rundum. So, dann gehn wir mal ganz entspannt nach unten. Schaue wir mal do eina. Schaut ganz okay aus. So. Ich seh grad, dass eigentlich Nacht wird, ne? Do sieht ma die Lagerfeuer. Das is ja witzig. Okay, dann gehn wir jetzt kurz pennen. Aa wenn wir grad owwe han. Aber ich hab jetzt net gedacht, dass schon Nacht is. Ich hätt gedacht, dass do jetzt erst mal Mittag is oder so. Aber, aber, aber. Was mir jetzt grad e bissel, ich weiß aa net, das schaut zwar cool aus irgendwie, aber was war jetzt das für Einstellung denn nochmal? Ich weiß, dass das do irgend so Boah, ich weiß nimmer, was es war. Das war's net, gell? Nee. Was is das überhaupt? Das is die andere Frage. Ich glaab, das is einfach gar nix, gell? Ich merk grad, ich hab zum Beispiel Schwarzbild. Ich krieg do gar kein Ding. Bei mir tut's jetzt einfach so. Wo war das? Was is das do? Ja, das war's. Wieso ma die net mehr einstellen kann? Ehrlich gesagt, weiß ich net, was besser is. Ich glaab, wenn ma das besser einstellen kann, wär das natürlich geiler, ne? Aber das kann ma ja net wirklich. Kann die Penumbra Shadows net einstellen. Oder? Wart mal. Aber es hat sich jetzt noch nix geändert. Wenn ich die jetzt wieder anschalt, ändert sich da was? Ich weiß net, ich find das irgendwie, echter Schatten is aa net so ultra, der is halt, ich glaab, ich schalt's jetzt mal aus. Das, wart mal. So. Mal aus. Bist du mehr auf das Niedrigste? Ändert sich ja net viel, is ja der Witz dran. Gehn wir do. Trotzdem, ich glaab, dass das einfacher is zum Berechnen, als wie jetzt Mods die Dingkanten machen. Es schaut meistens eh besser aus, wenn's einfach Okay, also. Was möcht ich heit machen? Ich hab gedacht, mir reißen mir jetzt mal die Schiene weg. Und wenn wir die Schiene wegreißen, schauen wir, dass wir da mal den Turm machen. Und den Anschluss an unseren Weg. Und mir reißen mir die Schiene ja gleich von Grund auf da weg. Is jetzt lang nur so da gewesen. Wir können jetzt, oh, ich mach da jetzt e bissel leiser, das hört sich so ultra laut an. Gibt's ja net. Es wird immer lauter. Oder mein ich das bloß? Okay. Also. Wir machen jetzt mal weg, dann fangen wir mit dem Türmchen an. Ich hab mir jetzt nicht wirklich einen ausgesucht, aber ich tät irgendwie gern so bissel Life in the Woods Turm mäßig das machen. Ich weiß nicht mehr genau, wie's war, weil es ist halt schon echt lang her. Ich muss jetzt selber noch mal schauen bei uns, wie wir's gemacht haben oder wie's ausgeschaut hat. Ich kann leider in die Welt nimmer eine. Ja, da müsst ich das Life in the Woods starten. Ganz weiß ich gar nicht, ob ich das noch drauf hab. Schaut nicht so aus. Das hab ich immer ein bissel schad gefunden, dass das dann nimmer weiter updated worden ist. Oder halt nicht auf neuere Versionen oder so. Ja, prinzipiell werden ja die Sachen meistens dann updated von die Mod-Programmierer. Und das hat ja sogar einen Installer gehabt. Das war sowieso so krass, gell? Das hat sogar einen eigenen Installer gehabt. Also einen eigenen Launcher gehabt. Du musst dir mal das vorstellen, dass du einen Aufwand machst, dass du einen eigenen Launcher machst. Das ist ja Programmierung schon wieder. Und dann da und das und bli und bla und blub und bub. Und ich glaub, wir brauchen mal. So, jetzt brauchen wir mal ein paar Bausachen. Sprich, ich darf jetzt einfach mal Stor holen. Und Stor, Stor, Stor und Bruchstein, Platte, Steinstufe da. Vier Stacks Stor. Diorit. Ja, mit zwei Stacks mit. Polierter Diorit nehmen wir einmal mit. Andesit. Ich glaub, das haben wir jetzt nicht hergenommen gehabt. Es hat zwar bei Life in the Woods gegeben, aber wir haben andere Sachen benutzt. Polierter Schwarzstein. Das haben wir alles nicht da. Tiefenschiefer kann man haben. Ah, auch nicht. Tiefenschiefer, Ziegel, Ziegel, Ziegel. Bruch, Tiefenschiefer. Oh, wir haben gar nichts da. Wir haben ja gar nichts da davon. Ich hätt gedacht, dass wir mindestens eine Sache da haben. Aber da muss ich mal ein bissel Erden mitnehmen. Die brauchen wir bestimmt. Also, ich hätt jetzt gemeint, wir hätten da en masse Zeig noch da. Ah, stimmt. Da war ja was mit Schiefer haben wir ja jetzt mal farmen gehen müssen, ne? Da war ja was. Das hab ich schon wieder ganz ausgeblendet. Ah, das brauchen wir. So. Also ich bin mir auch noch nicht sicher, ob wir das da nicht auch noch auffüllen, in Anführungszeichen. Ich hab immer wieder so Auffüllpläne, die wo dann niemals wahr werden. Also ich hab ja schon ein paar Mal aufgefüllt, aber halt nicht aufgefüllt, sondern einfach, denk ich, da jetzt einfach mal da eine Ebene dazu machen. Ja. Genau. Stellen wir jetzt mal eine Ebene dazu. Nehmen wir natürlich, hätten wir natürlich mitnehmen können, hätten wir einen Platz gehabt, aber haben wir nicht. Wir machen mal nicht perfekt da immer die Ecken und so. Weil sonst schaut's zu selfmade aus. Das wär irgendwie nicht gehabt, dass da einfach random der Tick auf das hingeht. Bam, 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 bam. Was? Mal so. Schon ist da mal so Verbindung ein bissel. Aber das Problem is halt immer noch, wenn ma das so macht, is halt aa schon a bissel blöd wieder, ne? Vor allem müsst ma da auf der annern Seit dann mindestens da außegeh, so. Irgendwo. Weil's sonst total dumm ausschaut, wenn ma da net so Anschließung machen an das Ganze. Hallo, danke. Ah, heit is echt wieder, weiß net, a bissel chilliger Tag, glaub ich. Zumindest im privaten Bereich, sag ich jetzt mal. Muss ja net alles immer stressig sei. Ich weiß, momentan bin ich net so gut dabei mit dem Folgen außebringen und so. Aber ich hab's aa schon gesagt, das is momentan a bissel stressig bei mir in der Arbeit. Und da bringt mir das nix, wenn ich dann aa noch die ganze Zeit nebenbei mir selber Stress mach wegen die Let's Plays. Wie gesagt, ich versuch jeden Tag, dass ich alles außebring, dass ich alles zum Aufnehmen komm und ja, bis jetzt lauft's noch ganz okay. Immer, wenn's wirklich gar nimmer geht, dann merkt ma das, weil dann mach ich einfach kaa Folge und dann kann ich aa net irgendwie noch in der Folge Bescheid geben, weil dann hab ich das vorab aufgenommen oder so. Also meistens hab ich halt Folgen vorab schon aufgenommen. Bloß, wie ma sieht, hab ich halt einfach sehr wenig Zeit momentan. Net das. Aber doch, das geht. Das geht, wenn ich dann so mach und so. Kann ma da net direkt. Jetzt geh auf die Seiten. Aus dem Wege. Bist in de Weg. Gut. Wie die Wurscht hat noch. So, wo hammer denn jetzt? Da hammer. Ja, da könne ma schon bis da viere so machen. Da muss nirgends die aufkommen eigentlich. Also eigentlich. Außer wir selber und dann fluch ich wieder, weil ich net aufkomm, weil ich so doof gebaut hab, ne? Kenn mir ja. Selber kennen wir, tu ich mir ja. So. Schauen wir mal auf Karten. Wie's auf der Karten ausschaut, das Ganze. Da kommt jetzt ein Riesenfleck wieder Erden dazu. Ich überleg grad, ob wir überhaupt so viel Erden haben. Das is auch so eine Frage, die wo ich mir öfter selber stell dann und dann so. Haben wir überhaupt so viel Erden? Aber wenigstens haben wir einen Schlafsack jetzt. Da überlege ich, kann man eigentlich den Backpack, den kann man einfach so bauen, gell? Ja. Den kann man sich einfach so bauen und auch mitnehmen. Aber wieso soll ich das machen, wenn ich einen drin hab im Backpack? Also da muss ich schon sagen, das ist schon ultra genius. Da ein Backpack mit, der, wo sich das überlegt hat, den Backpack auch noch mit zum Einprogrammieren. Das macht halt auch wirklich Sinn, so, ne? Weil du kannst ihn einfach zusammenrollen, unten anhängen und dann ganz entspannt einfach ausrollen. Du brauchst ja kein Zelt nicht oder so. Ein Zelt wär auch noch geil, wenn's ein Zeltmod gäbe. Das erinnert mich wieder an das, dass ich mal schauen wollt wegen der Bootmod, ne? Aber wie man sieht, da ich da jetzt draußen umbau, oder jetzt draußen das Terraform, hab ich noch keinen so einen richtigen Input gekriegt, was wir machen sollten oder könnten. Deswegen mach ich jetzt einfach das, auf was ich grad Bock hab wieder. Weil ich möcht jetzt, also ganz ehrlich, ich kann mich nicht jedes Mal in irgendeine Farm voll eindingen, weil dann explodiert mein Kopf irgendwann. Das ist zwar geil, weil irgendwann weißt du das halt auswendig alles. Aber ich möcht nicht nur in diesen Farmen leben und Dann, ah ja, stimmt, deswegen hab ich ja das und das eigentlich gemacht. Deswegen hab ich ja Holzfarm gemacht, weil ich wollt das da automatisch haben. So möcht ich das ja net. Ja, Herbert. Na. Jetzt ernsthaft? Jochen? Du musst jetzt net aa noch da herstellen. Ich hab den Herbert vorher schon gesagt, dass ich das net mag. Du müsst das net immer absichtlich machen. Ah, so. Weiß immer noch net. Was, ich schalt das jetzt wieder an. Es irritiert mich irgendwie. Ich weiß zwar immer noch net. Mach das jetzt beides aus. Das mach ich jetzt einmal aus. Torchlight Fill, Torchlight Brightness, Sunlight Intensity, Shadow Resolution. Das is echt schon das Niedrigste. Ja. Das mach. Schaut's dann besser aus? Weiß ich echt noch gar net, gell? Tatsache, dann schaut's wirklich besser aus. Das is ja schlimm. Ich weiß aber net, ob das so viel Leistung frisst dann. Also, falls die Helligkeit von Dings hell is. Aber ich merk jetzt erst mal, der Bildschirm, bei mir schaut das ja so rötlich-braun aus und auf meinem anderen schaut das so braun-braun. Also, wie man sich das in echt vorstellen hat. Das is echt witzig. Bei mir is halt die rote Farb satter drinnen. Einfach die Sättigung her. Das is interessant. Das is wirklich interessant. Aber hey. Gut. Bam, bam, bam. Bitte, bitte. Oh no. Oh nein. Ich weiß gar net, wie ich auf die Schaufel jetzt gekommen bin. Das versteh ich jetzt gar net. Was macht eigentlich die Tasten da? Gar nix, gell? Ey, was so Maustasten. Die war vielleicht ein bisschen für Block auswählen, was man anschaut. Oder Leisten ziehen. So, ja, heit haben wir wieder ein bisschen. Also ich find immer, eigentlich is so Terraforming-Folgen so mega entspannt und mega schön, weil du einfach so dahin düdeln kannst und du hast trotzdem was geschafft. Und du siehst halt auch, was du geschafft hast. Nicht bloß so, oh ja, ich hab jetzt so Eisenfarm gebaut. Und das is dann einfach so ein Mini-Ding. Aber du hast halt trotzdem die ganze Folge gebraucht, weil da hat was gewackelt, da hat was gewackelt. Und du musst dann die ganze Zeit da rumbessern. Aber ich sag mal ganz ehrlich, das schaut schon gar nicht so schlecht aus jetzt. Aber ich muss auch sagen, ich glaub, dass ich das bloß so genau sehe, weil ich so einen riesen Bildschirm jetzt hab. Wenn ich überleg, früher immer mit die ganz normalen 24 Zoll oder ganz früher, weiß gar nicht, wie viel der Zoll, dass ich da gehabt hab. Der erste Bildschirm, wo ich gehabt hab, war 4:3 Bildschirm. Den hab ich aber, oh, wie lang hab ich den gehabt? Ich glaub, bis ich mein PC upgradet hab, das erste Mal. Hab ich das ganze Zeug da verbraucht. Das kleine Eck und die Umrandung, das war jetzt halt die Erden. Leute. Das is alles. Das waren 18 Stacks oder so. Okay, ja gut. Dann misst man mal so ein bissel an Turm aus. Von der Grundfläche her. Ich überlege immer noch, wie das ausgeschaut hat. Ich hab ja die Thumbnails noch abgespeichert. Jetzt geh ich mal ganz kurz bei mir ins Ding rein. Geh ich mal bei meine Altershive in the Woods. Vielleicht seh ich ihn da. Ja, da seh ich ihn. Haha. Lol. Wie faul muss ma eigentlich sei? In der letzten Folge hab ich nimmer mal ein Thumbnail gemacht. Was ist denn mit mir los? Wann ist denn das rausgekommen? 22. 6.1.22. Ach stimmt, da haben wir den Unterwassertunnel da gebaut. Ah, das hab ich schon ganz vergessen. Die geilen Laternen, die wo ma da überall nutzen. Oh. Ei, ei, ei. Das is lang her. Hab einfach nicht mal mehr ein Thumbnail gemacht. Das is echt traurig. Aber gut, dann kann ich mir da wenigstens einen Turm anschauen. So, das is okay. So, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Neun. Neun, ja, das is okay. So, eins, zwei, drei, vier. Ja, das muss ich da vier, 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 zwei, drei, vier. Zwei, zwei, eins, zwei. Zwei, oder? Eins, zwei, drei, vier. Eins, eins, zwei, drei, vier. Na, da. Dann da rum. Zwei, zwei, eins, zwei, zwei. Na, wow, da kommen wir gar nicht so hin. Seh ich grad. Ja, manchmal ist es schon praktisch, ne, wenn man schon so viele Minecraft-Videos hat, dass man manchmal so alte Easter Eggs von sich selber reinmacht, obwohl man, was man muss überlegen, ich hab jetzt schon so viele Minecraft-Folgen gemacht, insgesamt. Für das, dass ich früher einfach gar nicht so, lol. Ich find's so lustig, ich hab am Tag davor. Lol. Na, warte mal, das ist. Was? Warte mal. Jetzt muss ich doch selber schauen. Wann ist denn das öffentlich gegangen? Das ist wirklich. Ich hab 5 Monate später das Let's Play abgeschlossen. Ja, was hab ich bis dahin gemacht? Hä? Lol, jetzt weiß ich wieder, warum ich das Ding beendet hab. Also ich weiß sowieso, wieso ich's beendet. Warum schiebst du mich da runter? Ich weiß, warum ich's beendet hab, aber ich find das grad witzig. Ich glaub, der kommt da nimmer runter. Ist vielleicht wieder aus, ja. Was? Lol. Ich hätt jetzt nicht gedacht, dass der schon uns gehört. Ah, da ist noch ein Ding. Okay, das war auf alle, das find ich aber witziger. Ah, stimmt, da das, oh, ey. Das find ich echt interessant. Was wir da teilweise gebaut haben, ist gar nicht so dumm, ne? Unser Küch, oh. Unser Pam's Harvest Craft Küch. Jetzt hör doch mal auf, mich da rumzuschubsen. Ich sag's dir. Echt. 2 Sekunden haben wir das eh durch. Aber um das wird's jetzt gar nicht gehen. Wenn's eich gfallen hat, losst's e Abo do, losst's e Like do. Mir sehn uns morgen, dann mache mer mit em Turm weiter. Also, hawideri, bis morgen.